פיין, זאגט די הייליגע משנה, אונז האלט מיר דא דף כ עמוד ב' די משנה, ומוציא, מען רעדט פון די מלך, ומוציא למלחמת רשות על פי בית דין של שבעים ואחד, אז ער קען מוציא זיין כלל ישראל פון מלחמת רשות, דא מלחמת מצוה, מלחמת רשות, און ער קען ארויסנעמען די עולם פאר מלחמת רשות על פי בית דין של שבעים ואחד, ופורץ לעשות לו דרך, און ער קען מאכן, ער קען confiscate ן מענטשנ'ס property צו מאכן א וועג פאר זיך אז ער זאל קענען גיין, וויאזוי הייסט דאס היינט ווען זיי ווילן אראפנעמען, יא, eminent domain, עפעס אזוי, דאס איז ווען די government קען confiscate ן מענטשנ'ס property צו מאכן א דרך. דא די מלך קען עס טון, ואין ממחין בידו, קיינער קען אים גארנישט זאגן. דרך המלך אין לו שיעור, די דרך וואס ער קען זיך מאכן, אין לו שיעור, ווי גרויס ער וויל, ווי ברייט ער וויל. וכל העם בוזזין ונותנים לו והוא נוטל חלק בראש. ווען כלל ישראל מלחמה האט שלל, איז דעמאלטס איז ערשט גייט אלעס צו די מלך און נאכדעם צוטיילט מען זיך ווייטער, meaning ער נעמט וואס ער וויל און נאכדעם געבט מען ווייטער. זאגט די גמרא, דו זאגסט דא מוציאין למלחמת רשות על פי בית דין של שבעים ואחד, און אין הלכות דזמרה די ערשטע משנה אין די מסכתא שטייט, אין מוציאין למלחמת רשות אלא על פי בית דין של שבעים ואחד, זעהסט דאך שוין אז אין מוציאין אלא על פי בית דין של שבעים ואחד, איז וואס זאגסטו מיר דא אז די מען האט שוין געזאגט, זאגט די גמרא ביסט גערעכט. נאר איידי דתנא כל מילי דמלך תנא נמי מוציאין למלחמת רשות, ביסט גערעכט, בעצם דא שטייט נישט עפעס וואס שטייט נישט דארט, און דאס אז מלחמת רשות קען א מלך נישט ארויסגיין אן רשות פון א בית דין של שבעים ואחד, יעצט again, מלחמת מצוה האט מען שוין געשמועסט, מלחמת מצוה דארף מען נישט קיין רשות, מלחמת מצוה איז כיבוש הארץ דורך יהושע בן נון, אדער אדער מלחמה פאר א פאר כלל ישראל פון צר הבא עליהם אזוי ווי דער רמב ם זאגט, א א א מלחמה וואס כלל ישראל defend זיך, וואס? און ווען ס'איז דא א מלך פירט די מלך א מלחמה, ווען ס'איז נישט דא קיין מלך וואס וועסטו טון? פיין, אבער אבער דו זאגסט אז א מלך גייט נישט ארויס, די מלחמה גייט אן אן די מלך? מען טאר נישט, ס'טאר נישט זיין א מלחמה, אבער די בית דין איז דער וואס רופט א מלחמה, I'm sorry, די מלך איז דער וואס רופט א מלחמה, און א מלך גייט רופן א מלחמה דארף ער גיין זיך אדורך רעדן מיט די אורים ותומים, א מלחמת רשות, און מיט מיט די סנהדרין של שבעים ואחד. אמר אמר רב יהודה אמר שמואל, יעצט די משנה האט דא אנגעהויבן, און חוץ פון די דין פון וואס מ'האט שוין געזען, איז פורץ לעשות לו דרך, בעצם ער קען confiscate ן מענטשנ'ס property. יעצט איז שמואל א', פשוט די עולם האט דאך אוודאי געהערט די שיעורים אויף שמואל, עיין שם שם, איז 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 באמת, גראדע איז באמת כדאי צו קענען, צו משלים זיין וואס מ'לערנט דא, איז דא אפאר וויכטיגע זאכן וואס מ'דארף האבן אסאך מער context ווי מ'קען יעצט געבן. על כל פנים, כלל ישראל קומט צו שמואל און זיי זאגן אז בני אז דיינע קינדער, ער געהאט צוויי זין יואל מיט כ'געדענק נישט, כ'געדענק נאר יואל. ער געהאט צוויי זין, שמואל הנביא, און די אידן זענען געקומען זאגן פאר שמואל אז דיינע קינדער גייען נישט בדרכיך, זיי גייען נאך געלט. meaning שמואל האט נישט גענומען קיין געלט, שמואל איז famous פאר איינער וואס האט נישט גענומען קיין געלט, שכוח, לא חמור אחד נשאתי, און דאס זאגט משה רבינו, אבער שמואל זאגט ממש נאך יענע גאנצע דרשה, און מען זעט אויך ווען שאול המלך קומט צו שמואל און ער וויל אים געבן דארט עפעס, נעמט ער גארנישט פון אים. בקיצור, שמואל הנביא נעמט נישט קיין געלט פון קיינעם. זיינע קינדער האבן שוין פארשטאנען די גאנצע ענין פון נעמען געלט, און ממילא זיינע קינדער זענען נישט געווען אזוי ווי אים. כלל ישראל איז געקומען צו שמואל זיי זאגן בניך לא הלכו בדרכיך, זיי, דיינע קינדער גייען נישט אין דיינע דרכים, און ממילא, יא, ממילא איז תנה לנו מלך לשפטנו ככל הגוים, געב אונז, געב אונז א קעניג. שמואל ווערט זייער זייער ברוגז, ווייל השם אלקיכם מלככם, by the way ס'איז נישט די ערשטע מאל אין תנך וואס מען קומט בעטן א מלך, ס'איז דא, ס'איז געווען א איד וואס מען גייט אם ירצה השם לערנען וועגן אים אין שופטים, נאך מען ענדיגט מלכים גייט מען גיין לערנען יהושע שופטים, די שופטים איז געווען איינער וואס האט געהייסן גדעון, גדעון, כלל ישראל האט אים געוואלט מאכן א קעניג, ער האט געראטעוועט כלל ישראל, איז געווען איינער פון די שופטים, און כלל ישראל וויל אים מאכן א קעניג, זאגט ער, וואס איך א קעניג, השם אלקיכם מלככם, דער אייבערשטער איז דער קעניג, וואס נעמט מען א קעניג, שמואל בעצם האט די זעלבע attitude, אז דו קומסט replace ן די הנהגה דורך א נביא מיט א מיט א מיט א political הנהגה, איז השם אלקיכם מלככם, ס'איז א פגיעה אין די אייבערשטער, ס'איז נישט א פגיעה אין שמואל, ס'איז א פגיעה אין די אייבערשטער. און שמואל האט דארט מיט די מיט די אייבערשטער א גאנצע דין ודברים, און די אייבערשטער זאגט אים ניין, געב זיי וואס זיי ווילן, אבער זאג זיי די משפט המלך. וואס איז די משפט המלך? אז דער מלך קען טון וואס ער וויל, ער קען kidnap ן דיינע קינדער, דיינע זין פאר זיין מלחמה, דיינע טעכטער פאר זיינע ווייבער מיט זיינע קעכערס, און ער קען נעמען דיין דיין צאן און דיין בקר און דיינע פעלדער און דיינע וועלדער, ער קען נעמען וואס דו ווילסט. די שאלה איז, ווי די גמרא וויל וויסן, ער קען טאקע? ניין, די מלך וואס שמואל האט געזאגט, שמואל האט די אייבערשטער האט געזאגט פאר שמואל, זאג פאר כלל ישראל די משפט המלך. די משפט המלך איז עכט, אדער משפט המלך איז דא צו דערשרעקן כלל ישראל? איז לאמיר זען. זאגט די גמרא, אמר רב יהודה אמר שמואל כל האמור בפרשת מלך מלך מותר בו. אה, ס'איז מותר, ער מעג. אזוי זאגט שמואל. רב אמר, לא נאמרה פרשה אלא לאיים עליהם. שנאמר שום תשים עליך מלך, שתהא אימתו עליך. יעצט, ער מעג עס נישט טון, נאר די סיבה פארוואס די אייבערשטער האט זיי געזאגט, די סיבה פארוואס מען האט איבערגעגעבן די פרשת המלך איז, אז די עולם זאל מורא האבן, די עולם זאל מורא האבן פון די מלך, דו קענסט נישט וויסן וואס ער קען טון, ס'שטייט אין די פסוק ער קען טון כך וכך, על פי הלכה ווען די מלך פרעגט די רב, זאגט די רב דו טארסט עס נישט טון, אבער היות כלל ישראל אין זייער סייקי ווייסט אז דער מלך בעצם קען קינדנעפן אלע מיינע זין אלע מיינע טעכטער, און ממילא גייסטו treat ן דעם מלך אנדערש. און ממילא איז אפילו דער מלך איז נישט מותר בו, אבער מיט דעם איז דא אזא פרשה, גיבט עס אים א מורא'דיגע שרעקעדיגע פלאץ. וכן היה רבי יהודה אומר, דער רבי יהודה זאגט, וואס זאגט אז דער מלך, אז אז ס'איז דא א ענין פון שום תשים עליך מלך שתהא אימתו עליך מ'זאל מורא האבן פון די מלך, ער זאגט ג' מצוות נצטוו ישראל בכניסתן לארץ, כלל ישראל האט באקומען דריי מצוות, לעמוד למלך, צו מאכן א מלך, להכרית זרעו של עמלק אויסצומעקן זרע של עמלק, ולבנות לבית הבחירה, און צו בויען די בית המקדש, רבי נהוראי אומר, לא נאמרה פרשה זו אלא כנגד תרומתן. רבי נהוראי דינגט זיך מיט די גאנצע זאך, ער זאגט ס'איז נישטא קיין מצוה בכלל פון א מלך, רבי דו זאגסט דא א מצוה לעמוד למלך, און דער מלך איז א מצוה מורא צו האבן פון, זאגט ר' נהוראי, לאדם, נישטא קיין מצוה מאכן א מלך, לא נאמרה אלא כנגד תרומתן, אויב כלל ישראל האט בעטן א מלך איז זיין א מלך, אויב כלל ישראל וויל נישט קיין מלך איז נישטא קיין מצוה בכניסתם לארץ צו מאכן א מלך, ואדרבה ואדרבה, ווען כלל ישראל איז געווען אין א מדריגה וואס השם אלקיכם מלככם, איז בעסער אז ס'נישט דא קיין מלך, און דאס אז כלל ישראל האט געבעטן א מלך לשפטנו ככל הגוים איז געווען א פראבלעם, זיי וואלטן נישט געדארפט בעטן א מלך, אבער דו האסט געבעטן א מלך, זאגט די אייבערשטער דו ווילסט וועל איך דיך געבן, און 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 פיין. אונז האבן געהאט א גאנצע שיעור אויף די ענין, ווען מ'האט געלערנט שמואל האבן מיר געלערנט די פרשה, אז וואס איז פשט אין די גאנצע ענין, איז דוד המלך א בדיעבד, איז דער מלך המשיח א בדיעבד, וויל מען בעצם נישט די הנהגה, אדער דארף מען עס עכט האבן, איז דא א ריזיגע גרויסע יסודיות'דיגע דרשה אריין אין די נושא, איך געדענק נישט, איז דא אברבנאל, א לאנגע אברבנאל אויף דעם אויך אין שמואל, און אין דברים, איך געדענק נישט וואס מ'האט פארגעלערנט דעמאלטס מ'האט פארגעלערנט שמואל, אבער איך געדענק איך האב געגעבן א שיעור אויף דעם. גייען מיר ווייטער. על כל פנים, איז דאס איז בעצם א מחלוקת אין גמרא, וויאזוי לייגט מען דא די פסוקים? ווייל מ'זעט קלאר אין די פסוקים אין שמואל אז ס'איז א struggle. מנהג אזוי, אין פרשת שופטים זעט עס אויס ווי א מצוה ווי יענע מצוות. און אפילו די טענות וואס די גמרא גייט דא זאגן, וואס וואס קוק די גמרא, יא, מנהג שוין, די גמרא האט שוין געזאגט איין איין רבי יהודה זאגט ס'איז א מצוה, רבי נהוראי אומר זאגט ס'איז נישט קיין מצוה. תניא, רבי אליעזר אומר, זקנים שבדור, שאלו כהוגן, אז זיי האבן געבעטן כהוגן שנאמר תנה לנו מלך לשפטנו אבל עמי הארץ שבהן קלקלו שנאמר וגם אנחנו ככל הגוים שנאמר כן יצא לפנינו כאילו פשט איז אזוי עס איז דא צוויי וועגן פון עס אנקוקן קא משמע לן ס'איז דא צוויי וועגן איז דא דריי וועגן אז איין וועג איז אז ס'איז א גוטע זאך ס'איז א מצוה רבי יהודה ס'איז א מצוה איין וועג איז ס'איז אן עבירה רבי נהוראי נישט אן עבירה meaning אויב ס'איז נישט קיין מצוה איז עס לכאורה אן עבירה ווייל אויב ס'איז נישט קיין מצוה און די נביא, שמואל הנביא וויינט און עסט זיך די געזונט אז און די אייבערשטער זאגט אים by the way, ס'איז א beautiful פסוקים דארט, די אייבערשטער זאגט פאר שמואל אז דו מיינסט אז לא אותך מאסתי כי אם אותי, meaning דו ביסט נישט די פראבלעם, it's not about you, it's about me, דו שמואל מיינסט אז כלל ישראל בעט אן alternative, זיי בעטן א political leadership, איז עס א איז א פגיעה אין דיך, ס'איז נישט קיין פגיעה אין דיך, דו גייסט קומען דו גייסט גיין, ס'איז א פגיעה אין מיך, איך בין די אייבערשטער איך בין דא מארגן אויכעט. זיי ווילן replace ן די institution פון א נביא, בעצם פון א שופט וואס איז על פי נביאה, מיט די מיט א political institution. איז אויב אזוי זאגט די אייבערשטער איז אותי מאסו. מיט דעם אלעם זאגט די אייבערשטער זאלסט טון anyway. Again, אויב ס'איז נישט קיין מצוה איז לכאורה אן עבירה. זאגט רבי אליעזר לאו דווקא. ס'איז דא דא צוויי שאלות. ס'איז דא תנה לנו מלך לשפטנו, וואס דאס קען זיין אז א מצוות התורה אין פרשת שופטים. און נאכדעם איז דא ככל הגוים. די פראבלעם מיט די מיט זאגן אזוי איז עמי הארץ שאלו שלא כהוגן איז אז די תורה אין פרשת שופטים זאגט שוין אז זיי גייען בעטן ככל הגוים. און דאס איז א גרויסע פראבלעם. ווי קענסטו זאגן אז די פראבלעם איז ככל הגוים? און דאס איז עמי הארץ שאלו ככל הגוים. אין פרשת שופטים part פון וואס זיי זאגן איז ככל הגוים. Anyway, איך גלייב מ'האט גערעדט וועגן די אלע זאכן. עיין שם. תניא רבי יוסי אומר. שלש מצוות נצטוו ישראל בכניסתן לארץ, לעמוד למלך להכרית זרעו של עמלק ולבנות בית הבחירה. מ'דארף גורס זיין רבי יהודה לכאורה, ווייל דאס איז רבי יהודה. ואיני יודע איזה מהן תחילה. איך ווייס נישט וואס קומט קודם. Meaning, וואס הייסט וואס קומט קודם? כשהוא אומר כי יד על כס י-ה מלחמה לה' בעמלק, הוי אומר לעמוד למלך תחילה. Meaning אזוי. ס'איז דא דריי זאכן, וואס טוט מען ערשט? איז זאגט די גמרא אז די סדר דארף זיין אזוי. כי יד על כס י-ה מלחמה לה' בעמלק דור דור. So די אייבערשטער האט א eternal מלחמה מיט עמלק. יעצט די מלחמה האט צו טון מיט די כס י-ה. די כס י-ה איז די בענקל פון די אייבערשטער. וואס איז די בענקל פון די אייבערשטער? שטייט אין די פסוק אין דברי הימים אז שלמה המלך זיצט אויף די בענקל פון די אייבערשטער. דהיינו אז די די וואס מיינט די בענקל פון די אייבערשטער? ער זיצט על כסא השם מיינט אז ער איז די representative, א מלך, אזוי ווי שלמה המלך, אזוי ווי דוד המלך, די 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 אפיס פון א מלך. מלך ישראל, א ריכטיגע מלך ישראל אזוי ווי שאול, דוד און שלמה און חזקיהו, די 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 אפיס איז די אייבערשטער'ס representative אויף די וועלט. אזוי ווי אונז פארשטייען אז דא השראת השכינה אין די בית המקדש און דאס איז א התגלות פון די אייבערשטער אויף די וועלט, איז די מלכות פון א מלך צדיק אויף די וועלט, ער בעצם פירט אויס רצון השם אויף די וועלט, און ממילא ער איז אזוי ווי כלל ישראל, meaning אזוי ווי כלל ישראל represent עפעס סאך גרעסער, אשר בחר בנו מכל העמים, אונז זעמער די פסוק וואס איך זוך, איך געדענק נישט, אבער ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אה, גוטע קאווע. איז די מלך איז דאס. על כל פנים, וועגן דעם פאר מען הייבט אן מיט מיט מלחמת עמלק דארף זיין די כסא השם. די כי ידע כסא מלחמת השם עמלק, הוי אומר לעמוד למלך תחילה, פארוואס ואין כסא למלך, שנאמר וישב שלמה על כסא השם למלך. אה, סאו איך זעה אזוי, די ערשטע דארפסטו זיין א מלך, די מלך נעמט א מלחמה קעגן עמלק, יעצט וואס איז ערשט, די בית המקדש אדער מלחמת עמלק? ועדיין איני יודע אם לבנות בית המקדש תחילה או לאחר זה עמלק תחילה. כשאומר, והניח לכם וכל אויביכם, והיה מקום שיבחר השם, הוי אומר לאחר זה השם עמלק תחילה, אז די בית המקדש איז א result פון דעם אז עס איז נישט זיין קיין שונאים, די שונאים איז די ultimate שונא איז עמלק, און ממילא דארף די סדר זיין אזוי, ערשט א מלך, נאכדעם עמלק, און נאכדעם און נאכדעם א בית המקדש, און אזוי איז טאקע געווען, ערשט איז געווען א מלך דאס איז געווען שאול, און נאך שאול איז געווארן מלך זאגט אים די אייבערשטער אה, כה אמר השם די הפטורה פון שבת זכור און פון פורים משולש, כה אמר השם, אזוי זאגט שמואל פאר שאול אין פרק ט"ו, כה אמר השם מיך געשיקט ל. די אייבערשטער האט מיך געשיקט, השם שלחני דיך צו מאכן א מלך על ישראל, ועתה לך והכית את עמלק, יא, איז זעסטו, meaning, נאכדעם וואס דו ביסט קעניג, איז יעצט ביסטו קעניג, יעצט קענסטו פירן די מלחמה, ווייל again, כלל ישראל קען פירן מלחמות אן א מלך, און דורכאויס גאנץ תקופת השופטים, פיר, דריי, פיר הונדערט יאר, האט כלל ישראל געפירט מלחמות אן שופטים, נאר, 400 יאר, נאר, נאר. די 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 מלחמה לה' בעמלק דארף זיין דורך די אייבישטער, די אייבישטער איז דער וואס נקום נקמת השם, על יד על כס יה, איז די אייבישטער אליין פירט א מלחמה מיט עמלק און די אייבישטער איז represented נאר דורך מלך ישראל, so וועגן דעם איז שאול פירט איז שאול מלך, שאול אליין פירט א מלחמה קעגן ישראל, by the way. די לעצטע זאך וואס דוד המלך טוט, איז א מורא'דיגע unappreciated fact, איך ווייס אפילו נישט ווי מען האט געלערנט נאר ווי האט מען דאס אויסגערעדט, די לעצטע זאך וואס דוד המלך האט געטון פאר ער איז געווארן מלך ישראל, meaning, דוד המלך איז דאך געווען underground פאר צוויי יאר, אין די וועלדער אין די פעלדער, איך ווייס, א שטיק צייט, יא, ער איז געווען אין מדבר יהודה, די לעצטע זאך וואס ער האט געטון איז, ער האט געפירט א מלחמה, איז א fascinating זאך, בשעת שאול המלך איז געהארגעט געווארן, שאול המלך איז געהארגעט געווארן אין א מלחמה, בשעת יענע מלחמה קעגן די פלישתים איז שאול המלך געהארגעט געווארן, האט דוד געפייט א מלחמה קעגן די עמלקים. meaning, די לעצטע action וואס דוד האט געטון פאר ער איז געווארן מלך, meaning, קען נישט זאגן פאר, ווייל שוין געווען נמשח דורך שאול, דורך שמואל, אבער דאס וואס האט אים, די וועג ווי אזוי דוד איז ארויף אויפן בענקל איז דורך א מלחמה מיט עמלק. so די צוויי זאכן זענען געקניפט און געבינדן, די זיין, די די מלך און די מלך אלס אלס representative פון אייבערשטער פירט א מלחמה מיט עמלק. נאכדעם דוד המלך זאגט, אה, יעצט איז רואיג, מען האט געפירט אלע מלחמות, זאגט דוד המלך פאר נתן הנביא, איך פיל uncomfortable, איך שלאף אין א גוטע בעט, און דער אייבערשטער כביכול, דער אייבערשטער זיצט אין א זיצט אין א אוהל, ס'איז נישט בסדר. און והיה איז דאס שטייט, כשאומר ואומר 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 מקום אשר יבחר השם, הווי אומר לך השם למלך תחילה וכן בדוד יאמר ויהי כי ישב המלך דוד בביתו והשם הניח למקום סביב ויאמר המלך נתן הנביא ראה אנכי יושב בית ארזים, און דער אייבערשטער זיצט בתוך היריעה, דאס קען נישט זיין. אמר ריש לקיש, בתחילה יעצט, מ'האט גערעדט פון דוד המלך, יעצט מ'רעדט פון שלמה המלך. זאגט ריש לקיש אזוי, שלמה המלך בעצם האט געירשנט א געוואלדיגע מלכות. שלמה המלך האט געירשנט די גרעסטע מלכות וואס כלל ישראל האט אמאל געהאט. again, ער האט גארנישט געטון פאר דעם, ער האט עס געירשנט. יעצט ער האט עס גענומען און עס געמאכט גרעסער, דורך policy, נישט דורך war. דאס איז געווען די חילוק צווישן דוד און שלמה. דוד האט געטון וואס ער האט געטון דורך war, און דוד האט אין אלע areas, meaning north, west איז דאך נישט דא גארנישט, אבער איז דא א ים, אבער north, east, און south האט דוד המלך גע broadened כלל ישראל'ס borders, ממש אויף אלע, אויף אלע זייטן, גראדע south לאו דווקא, מצרים געדענק איך נישט ער זאל עכט מצליח זיין, נישט געווען קיין מלחמות מיט מצרים, אבער north איז ארם, און דאס איז סיריע, דאס איז כיבוש יחיד פון דוד המלך, עמון און מואב און אדום, איבעראל דוד איז געווען tremendously successful. south גראדע האט שלמה המלך געטון, south שלמה המלך איז געגאנגען ביז אפריקע, דורך policy אבער נישט דורך מלחמה, ער האט געמאכט מיט מלכי שבא, וואס איז אין יעמען היינט, און און ער געהאט מיט די Ethiopians, ער געהאט מיט יעדעם איינעם, מיט אופיר, זהב, שלמה המלך'ס מלכות איז unbelievable. Absolutely unbelievable. נאר, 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 וואס איז געשען איז, חזל identify ען אין די פסוקים אז שלמה המלך האט געהאט, האט געהאט א high, און נאכדעם, און נאכדעם everything came crashing. און so די שאלה איז, איז דאס איז ווי די גמרא רעדט דאס אדורך. איז אמר ריש לקיש בתחילה מלך שלמה על העליונים, שנאמר וישב שלמה על כסא השם. אה, כסא השם מיינט אז אפילו מולך געווען אויף די שדים. לבסוף מלך על התחתונים. Okay, אויף די גאנצע וועלט. שנאמר כי הוא רודה בכל עבר הנהר, אז ער ער געוועלטיגט אין די כל עבר הנהר מתפסח עד עזה. פון תפסח ביז עזה. ווי איז תפסח ווי איז עזה? עזה ווייסן אונז unfortunately, נישט unfortunately, אוודאי איז עזה איז א שטאט וואס איז מיט שם און טומאה אידישע קהילה דארט נישט לאנג ווי יעצט. אבער עזה איז ווייסט מען ווי ס'איז שאלה ווי תפסח איז. רב ושמואל, חד אמר תפסח בסוף העולם ועזה בסוף העולם, איז איז ביידע אין צוויי זייטן פון די וועלט און ער מושל פון דארט ביז דארט, וחד אמר תפסח ועזה בהדי הדדי הוו, זיי זענען איינס לעבן די צווייטן, אבער כשם שמלך על תפסח ועל עזה, כך מלך על כל העולם כולו. פיין. So שלמה המלך האט מושל געווען פון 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 תפסח ביז עזה, וואס basically דאס מיינט די גאנצע וועלט. However you slice it. לבסוף לא מלך אלא על ישראל, אבער נאכדעם האט ער פארלוירן זיין מלכות, שנאמר אני קהלת הייתי מלך על ישראל, אה, נאר ישראל, לבסוף לא מלך אלא ירושלים, שנאמר דברי קהלת בלבד מלך ירושלים, לבסוף לא מלך אלא מטתו, ער האט פארלוירן אלעס, ער האט קוים געהאט זיין בעט, שנאמר הנה מטתו של שלמה. ולבסוף לא מלך אלא על מקלו, שנאמר זה היה חלקי מכל עמלי. וואס מיינט, זה מיינט ער ווייזט אויף עפעס, כי במקלי עברתי את הירדן הזה. צום סוף האט ער גארנישט געהאט, מלך על מקלו. די בעלי מוסר זאגן אבער מלך על מקלו. ער איז געבליבן א מלך. אמאל איז דא א מענטש וואס ווערט, וואס וואס איז, וואס ער האט א bad day, און יעצט איז ער אויס, ער ווערט א גאנץ אנדערע מענטש. ניין ניין ניין, דו ביסט א מלך, ביסט א מלך אויף וואס דו האסט. ביסט א מלך על מקלו. איז נישט פשט אז יעצט האסטו געהאט א שלעכטע טאג, יעצט געזיצן אין בעט און ביסט אין די dumps, אין כזה דבר. You have one thing to show for it? קום אריין מיט די זעלבע שטאלץ מיט די זעלבע זאך, היינט בין איך א מלך אויף מקלו. און דאס גייען מיר ווייטער, טו סאן. זאגט די גמרא אזוי. שנאמר זהו חלקי מכל עמלי. רב ושמואל אמרו חד אמר מקלו וחד אמר גינדו. אה, אדער זיין טלית אדער זיין מקל. פרעגט די גמרא הדר או לא הדר, איז ער צוריק געקומען צו זיין original glory, איז רב ושמואל חד אמר הדר וחד אמר לא הדר, מאן דאמר לא הדר מלך והדיוט, מאן דאמר הדר מלך הדיוט ומלך. שאלה וואס די process פון שלמה המלך מחזיק געווען, איז געווען א מלך והדיוט אדער געווען א מלך והדיוט ומלך, על כל פנים, נאכאמאל, על פי פשט איז ער זיכער געווען א מלך, איז געשטארבן א מלך, אין ירושלים, אין די פאלאץ, די שאלה איז נאר אז ס'האט געפעלט, ס'איז נישט געווען compared צו וואס איז געווען פריער, געמאכט mistakes, מ'לערנט די פסוקים זעט מען עס, meaning מ'זעט עס נישט, מ'זעט עס נישט אין די. פיין, על כל פנים, ווי האלטן אונז? גיימער ווייטער. תנו רבנן, פורץ לו דרך, ס'איז איינע פון די זאכן וואס איז געשטאנען אין די משנה איז פורץ לו דרך. תנו רבנן אוצרות מלכים למלך, ושאר ביזות שבוזזין, מחצה למלך ומחצה לעם. So די ווען ווען מען נעמט די מלחמה נעמט מען whatever מען נעמט איז גייט עס צו די מלך, אוצרות מלכים גייט צו די מלך, meaning אויב מען האט אה, עס גייט נישט גיין די שרפה. די אוצרות, די אוצרות וואס מען האט די אוצרות וואס וואס מען נעמט פון פון יענעם מלך, וואס פון א אנדערע מלך גייט למלך, ושאר ביזות שבוזזין מחצה למלך ומחצה לעם. אמר ליה אביי לרב דימי ואמרי לה רב אחא בשלמא אוצרות מלכים למלך היכי דמילתא. בשלמא אז די אוצרות למלכים גייט פאר די מלך דאס פארשטיי איך, ווייל דו האסט גענומען יענעמס מלך, די פאלאץ, די קרוין, די גרויסע cape פון די place, די אלע זאכן מיט די גרויסע גאלדענע שטעקן, דאס פארשטיי איך פארוואס ס'גייט צו די מלך, אבער אויך א הדיוט האט נישט קיין שום use פאר דעם, אלא שאר ביזות שבוזזין. מנלן דכתיב וימשחהו ה' לנגיד ולצדק אז אז ס'דא א היקש צווישן די מלך שלמה און די כהן גדול אז מ'האט זיי ביידע מושח געווען מקיש נגיד לצדק מה צדק מחצה לו ומחצה לאחיו אף נגיד מחצה לו ומחצה לאחיו אזוי ווי די כהן גדול ווען מען צוטיילט לחם הפנים צוטיילט מען זיך האלב און האלב איז אזוי אויכעט. יא ווייל דאס איז איינס מאל ער באקומט. נאכאמאל, ביי א כהן גדול וואס מען טוט איז אז די כהן גדול באקומט האלב, און אלע רעסט פון די כהנים צוטיילן זיך האלב מיט וואס איז איבער געבליבן פון די לחם הפנים, איז אויב אזוי א מלך אויכעט פון אלע שלל, ער נעמט האלב פון אלע שלל, און די גאנצע כלל ישראל צוטיילט זיך מיט די רעסט. פיין. יא. וויאזוי ווייסטו אז די כהן גדול נעמט האלב? וצדוק גופא מנלן דתניא רבי אומר. והיתה לאהרן ולבניו מחצה לאהרן ומחצה לבניו. אה, לאהרן ולבניו זאגסט צוויי מענטשן אין איין ליסט, איז מיינט עס האלב און האלב. זאגט די הייליגע משנה לא ירבה לו נשים אלא שמונה עשרה, ער קען האבן אכצן ווייבער. רבי יהודה אומר מרבה הוא לו ובלבד שלא מסירות את ליבו, אז ער קען מרבה זיין נשים, אבער זיי טארן נישט מסיר זיין את ליבו, meaning, די שאלה דא איז אז. שטייט אין די פרשה אין די תורה אזוי, אז א מלך איז limited אין דריי זאכן, לא ירבה לו נשים, לא ירבה לו סוסים, כסף וזהב לא ירבה לו מיודו. פארוואס? עס זאל נישט זיין לא יסירו את לבבו. so אז עס זאל נישט זיין לא יסירו את לבבו איז וועגן דעם איז טאר מען נישט טאר ער נישט מרבה זיין נשים. איז די שאלה וויפיל נשים מעג ער האבן? זאגט די הייליגע משנה, תנא קמא, לא ירבה לו נשים אלא שמונה עשרה, קען האבן אכצען ווייבער, רבי יהודה אומר מרבה הוא לו, ובלבד שלא מסירות את ליבו. ער קען האבן מער אבער זיי דארפן זיין צדקניות, פארוואס? ווייל דו זעסט די טעמא דקרא, די פסוק זאגט אז אז לא ירבה לו נשים, פארוואס? אז עס זאל נישט זיין יסירו את ליבו, און ממילא okay, א רשע, א שלעכטע ווייב טאר ער נישט חתונה מיט, אבער א צדקניות ער קען חתונה מיט מיט וויפיל ווייבער ער וויל ווילאנג זיי זענען צדקניות, רבי שמעון אומר, אפילו אחת אם מסירה את ליבו הרי זה לא ישאנה, אפילו איינס וואס איז א נישט בסדר איז א פראבלעם, אם כן למה נאמר לא ירבה לו נשים, דאפילו כאביגיל. זאגט רבי שמעון ניין, אפילו איינס איז א פראבלעם טאר נישט זאל שטיין אין פסוק לא יסירו את לבבו, איז פארוואס שטייט אין די פסוק אז איז איז קומט אויס אזוי, די מחלוקת אין די משנה איז אזוי, לויט די תנא קמא מעג מעג די מלך האבן אכצן ווייבער, לויט רבי שמעון מעג ער האבן אויכעט אכצן ווייבער, בין הצדקניות, און אויב ס'איז א plain ע פרוי, ס'דארף נישט זיין, נישט יעדער דארף זיין אזוי ווי אביגיל, אבער אויב ס'איז א plain ע פרוי קען ער האבן אכצן, א נישט בסדר'דיגע פרוי איז דא א עקסטערע לאו אין די תורה לא יסירו את לבבו אז ער טאר נישט האבן אפילו איין פרוי וואס איז מסיר את לבבו. זאגט רבי יהודה ניין, צדקניות קען ער האבן וויפיל ער וויל, אבער אבער אנדערע פרויען קען ער נאר האבן אכצן. זאגט די הייליגע גמרא, דא קומט אבער ארויס א fundamental פראבלעם, און דאס איז קעגן אלץ אונז ווייס מיר. אז למימרא דרבי יהודה דריש טעמא דקרא ורבי שמעון לא דריש טעמא דקרא והא איפכא שמעינן ליה, אונז ווייסן מיר אין גאנץ ש"ס איז די כלל פארקערט, רבי שמעון איז יא דורש טעמא דקרא, again וואס מיינט טעמא דקרא מ'דארף דאס אויסרעדן, טעמא דקרא מיינט נישט איך זאל זאגן אז ס'איז דא א טעם אין די פסוק אזוי ווי די חינוך זאגט אין יעדע מצוה א טעם. דאס איז נאך א מחלוקת, דאס איז נישט קיין מחלוקת רבי יהודה רבי שמעון, דאס איז מחלוקת רמב"ם און רש"י, ס'איז בעצם א מחלוקת די רמב"ם און די טור, אנהייב הלכות הקפות הראש, וואס די טור, בקיצור, ס'איז מחלוקת ראשונים שוין, און אפשר דאס איז מחלוקת אין גמרא, לויט די רש"י אין די גמרא אין ברכות, איז דא בכלל טעמי המצוות אדער נישט? דאס אז די אייבערשטער געבט מיך א געבט מיך א מצוות התורה, דאס אז די אייבערשטער זאגט איך זאל שאקלען לולב, אדער די אייבערשטער זאגט איך זאל טון כיבוד אב ואם, ס'איז דא א טעם אין דעם אדער נישט? איז א גוטע שאלה, שילוח הקן, דארט איז ווי די גרויסע רמב"ן איז, אין שילוח הקן, איז דא טעמי המצוות אדער ס'איז בכלל נישט דא? איין איז דא מהר"ל וואס וואס פארקערט, ער האלט אז ס'איז נישט גוט צו וויסן טעמי המצוות, אונז האבן דאס אויסגערעדט אז אז לויט די רמב"ם איז דאס די אמת'ע וועג, און די רמב"ן איז מסכים אין פרשת כי תצא, די אמת'ע וועג פון מקיים זיין א מצוה איז צו זיך אוועקשטעלן פאר די מצוה און טראכטן, פארוואס האט די אייבערשטער מיך געהייסן טון די מצוה? די תועלת וואס איך גיי באקומען פון די מצוה איז סאך סאך שטערקער ווען איך שטעל זיך אוועק פאר דעם און איך טראכט okay וואס וויל די אייבערשטער מיט די מצוה? און אויב איך טו דאס פאר א מצוה גייט די מצוה האבן א impact אין מיך. יעצט וואס וועט זיין א מצוה וואס איך ווייס נישט די טעם? זאגט דער רמב"ם, okay ווייסט נישט די טעם, דו ביסט עפעס משה רבינו דו ווייסט אלעס? ניין, okay, וועסט ווערן עלטער, וועסט לערנען מער, וועסטו וויסן די טעם eventually. און לויט די רמב"ם איז איז דארף איז א חלק פון מצוות פון קיום המצוות איז אז א איד דארף לערנען יעדע מצוה פראבירן צו פארשטיין וואס וויל די תורה אויפטון מיט מיך אין די מצוה, און פאר איך טו א מצוה זאל איך דאס טראכטן. לויט די רשי און די גמרא אין ברכות לויט איין מאן דאמר, און לויט די מהרל איז דאס terrible, מען טאר דאס נישט טון, דו דארפסט זיך אוועקשטעלן פאר א מצוה און זאגן איך טו די מצוה ווייל די אייבערשטער האט געהייסן, וואס טוט אויף מצוות כיבוד אם פאר מיך? גארנישט מיט נישט, וואס טוט אויף מצוות צדקה? גארנישט, טוט גארנישט, איך וויל נישט זאל טון, איך וויל איין זאך טון, איך וויל זיין, איך וויל זיין א עבד השם, און די גאנצע תועלת אין די מצוות קומט דווקא ארויס ווען איך פארשטיי נישט, נישט ווען איך פארשטיי יא, ס'איז א מורא'דיגע fundamental מחלוקת אין הבנת טעמי המצוות. אונז נעמען די מהלך פון די רמב"ם און די רמב"ן און די חינוך for granted, ס'איז נישט אמת. מען דארף פארשטיין אז דא אז די מהר"ל האלט אז ס'איז ממש ממש חורבן הדת. ס'איז עקירת הדת כמעט. די די לא ס'איז נישט ס'איז גזירות. אלעס איז גזירת מלך. און די וועג וויאזוי מען דארף צוגיין צו א מצוה איז צו וויסן אז ס'איז גזירת מלך. און ס'איז נישט קיין נפקא מינה וואס די תורה וויל. איך וויל נישט וויסן וואס די תורה וויל. איך וויל זיין committed. ווייל מען דארף פארשטיין אז ס'איז א סתירה די צוויי זאכן. איך וויל געבן א גאנצע שיעור וועגן דעם, מ'וועט געבן א גאנצע שיעור אויף דעם, אבער מ'דארף פארשטיין אז ס'איז א סתירה די צוויי זאכן, ווייל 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 א עבד וואס וויל פארשטיין איז נישט קיין עבד. אויב די function פון די מצוות איז צו זיין צו זיין א עבד, איז טארסטו נישט פארשטיין, ווייל דו ביסט א עבד און דו פרעגסט פארוואס כאפסטו צוויי פעטש, פרעג נישט, טו וואס מ'הייסט דיך, און ממילא איז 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 פיין, איין דאס, נישט יעצט, על כל פנים, דאס האט נישט קיין שום שייכות מיט וואס מ'רעדט יעצט, אונז רעדן יעצט עפעס אנדערש, ווען איך לערן די תורה, און לאמיר זאגן איך גיי ווי די רמב"ם און ווי די רמב"ן, איך לערן די תורה, איך טראכט וואס די טעם, וואס וויל דא די תורה, און לאמיר זאגן איך קען establish ן וואס די תורה וויל, יעצט based אויף דאס וואס איך האב decided אז די תורה וויל, זאגט ר' שמעון, גיי מיר יעצט מאכן הלכות, איך גיי establish ן הלכה based אויף טעמא דקרא. דאס מיינט ר' שמעון דורש טעמא דקרא. ר' שמעון לערנט א פסוק, ר' שמעון זאגט, הום, וואס וויל די תורה? די תורה וויל כך וכך. okay, אויב אזוי, די די מצוה, די עבירה גייט נאר apply ען אין א case ווי די טעם גייט שטימען, אין א פלאץ ווי די טעם גייט נישט שטימען, גייט נישט זיין. וואס איז די case in point פון ר' שמעון? איז אז דא א הלכה אז אז לא תחבול בגד אלמנה, מען טאר נישט נעמען א משכון פון א אלמנה. זאגט ר' שמעון, יעצט וואס איז די פראבלעם פון נעמען נעמען א בגד פון אלמנה? ווייל ס'איז דא א הלכה אז איינער וואס איז ארעם און מען נעמט אים אוועק די פידזשאמעס דארף ער עס צוריק געבן יעדע נאכט, און אלמנה וואס דו געסט אריין און ארויס גיין יעדע צופרי און יעדע נאכט, וואס זאל מען שמועסן? און ממילא זאגט רבי שמעון okay, so דאס איז די טעם, איז אויב אזוי וואס איז אויב די אלמנה איז רייך און ממילא גייסט נישט דארפן צוריק געבן יעדע נאכט די משכון, איז אויב אזוי גייסטו נישט אריין גיין און ארויס גיין איז נישט אנדערש יעדע משכון, איז אויב אזוי א רייכע אלמנה מעג מען מעג מען געבן מעג מען נעמען א משכון. זאגט רבי אידא, זייער גוט זייער פיין, די תורה האט דיך געזאגט אז דאס איז די טעם? ניין. איז אויב אזוי גיי גיי זיץ אין דיין corner. די תורה האט געזאגט וועגן די גאנצע שטיקל תורה? ניין. איך דינג זיך נישט מיט דיך necessarily אז דאס איז טאקע כוונת התורה. נאר איך זאג אז אז דו האסט קיין רעכט צו דרש'ענען טעמא דקרא. ארויסנעמען הלכות דערפון. יא. זאגט די גמרא. זאגט די גמרא אזוי. דא אבער אין די משנה קומט אויס פארקערט. ווייל דא אין די משנה. דא אין די משנה שטייט אז אז רבי יהודה זאגט מרבה לו ובלבד שלא יסירו את ליבו, דהיינו די פסוק זאגט אז אז די טעמא דקרא איז אז לא יסירו את לבבו, איז זאגט רבי יהודה אז די גאנצע איסור פון לא ירבה לו נשים איז נאר subject צו לא יסירו את לבבו, דאס איז טעמא דקרא, און רבי שמעון זאגט פארקערט, עפעס מאכט נישט קיין sense, דאס איז באלד די גמרא, למימרא דרבי יהודה דרש טעמא דקרא ורבי שמעון לא דרש טעמא דקרא, ארי אפשר קענסטו עס צוריק ברענגען. די ענין דא. זאגט די גמרא והא איפכא שמעינן להו דתניא אלמנה בין עניה בין שהיא עשירה אין ממשכנין אותה. אלמנה סיי אויב זי איז א עושר און סיי אויב זי איז ארעם איז טאר מען נישט נעמען קיין משכון. שנאמר לא תחבול בגד אלמנה דברי רבי יהודה רבי שמעון אומר עשירה ממשכנין אותה עניה אין ממשכנין אותה ואתה חייב להחזיר לה ואתה מוציא שם רע בשכנותיה. ואמרינן מאי קאמר? וואס איז פשט? וואס איז די אז די אז די ביסט חייב עס צו משכון זיין און יא נישט? זאגט די גמרא ואמרינן מאי קאמר? הכי קאמר מתוך שאתה ממשכן אתה חייב פיין, לאז אפ, לאז אפ, לאז אפ, let it go, let it go. זאגט די גמרא. דאס דאס איז א שמועס פאר דעמאלטס, נישט פאר יעצט. דאס איז א שמועס פאר טעמי המצוות. על כל פנים זאגט די גמרא, אז מתוך שאתה ממשכן אותו חייב להחזיר לו ואתה מוציא שם רע בשכנותיה, אלמא רבי יהודה לא דרש טעמא דקרא, רבי שמעון דרש טעמא דקרא. meaning, פון דארט ביי אלמנה, again, וואס איז די טעמא דקרא ביי אלמנה? די טעמא דקרא ביי אלמנה איז, היות דו דארפסט איר צוריק געבן, און אויב דו דארפסט איר צוריק געבן, גיי גייען די שכנים זען, און אויב אזוי, עס זיין א שם רע אויף די אלמנה, און ממילא איז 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 עס וועט נישט אויסזען גוט. איז דאס איז נאר דא ווען? ביי א ארעמער אלמנה. ביי א רייכע אלמנה דארף מען נישט צוריק געבן די משכון. דא מחלוקת רבי יהודה און רבי שמעון, אויב א רייכע אלמנה קען מען נעמען א משכון פון אדער נישט. איז קומט אויס רבי שמעון וואס זאגט אז מען קען יא, איז פארוואס ווייל ער איז דורש טעמא דקרא, און יענץ אין גאנץ שס רבי שמעון דורש טעמא דקרא און נישט און נישט רבי יהודה. איז זאגט די גמרא. אלמא רבי יהודה לא דורש טעמא דקרא רבי שמעון דורש טעמא דקרא, זאגט די גמרא בעלמא רבי יהודה לא דורש טעמא דקרא, ושאני הכא דמפרש טעמא דקרא. זאגט די גמרא שכוח. זאגט די גמרא דא איז א גאנץ אנדערע מעשה, ווען די פסוק זאגט גארנישט אזוי ווי ביי אלמנה, די פסוק זאגט איין זאך, לא תחמול בגד אלמנה, period, that's it. דו מעגסט נישט נעמען קיין משכון אלמנה, פארוואס? איך זאג דיך נישט פארוואס, וואס איז דיך א ביזנעס וואס, איך זאג דיך נישט פארוואס. איז די איז די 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 גמרא זאגט דיך נישט די די פסוק זאגט דיך נישט קיין טעם. דעמאלטס האלט רבי שמעון אז דו האסט נישט קיין רעכט צו מאכן דיין אייגענע. איז יא יא ס'גוט איז דעמאלטס איז פיין זאגט די גמרא אלמא רבי דלא דרש טעמא דקרא בשם דרש טעמא דקרא זאגט די גמרא בעלמא רבי דלא דרש טעמא דקרא ושאר נאכדעם מפרש טעמא דקרא הא מה טעמא ליאמר לשון בשם דרש לבבי און און לאמיר זאגן רבי שמעון אמר לך לאמיר זען אויסווענדיג פשוט ווייל איך בין געווארן distracted די גמרא גייט אזוי אונז האבן געזען אין אונזער משנה אז רבי יהודה איז דורש טעמא דקרא רבי שמעון איז נישט דורש טעמא דקרא. פיין. איז דאס א סתירה צו אלץ וואס אונז ווייסן אז רבי שמעון איז יא דורש טעמא דקרא רבי יהודה נישט? זאגט די גמרא דא זיי דא דא א fundamental חילוק. דא די פסוק זאגט דאך די טעמא דקרא. די פסוק זאגט דאך לא ירבה לנשים ולא יותירו את לבבו. זאגט רבי יהודה אזוי, די תורה זאגט מיך קיינמאל נישט די טעם. פארוואס זאגט מיך דא די תורה די טעם? ווייל דא וויל די תורה זאגן אז די הלכה איז נאר subject צו די טעם. און מ פשט אזוי, די תורה אייביג זאגט מיך נישט קיין טעם, און ממילא האב איך גארנישט מיט די טעם, דא די תורה זאגט מיך א טעם, obviously די תורה וויל דא אז איך זאל establish ן די הלכה based אויף די טעם, אבער רבי שמעון איז פונקט פארקערט, רבי שמעון זאגט אזוי, איך ווייס די טעם anyway, דו דארפסט מיך נישט זאגן די טעם, פארוואס זאגסטו מיך די טעם? אה, על כרחך ווילסטו דא מאכן די הלכה אויף א אנדערע אופן אפילו ווי די טעם איז נישט applicable. meaning דו ווילסט extend ן די לאו און נישט נאר און נישט און נישט limit ן די לאו. לאמיר זעהן לאמיר זעהן די גאנצע גמרא אינעווענדיג פוי אזוי למימרא דרבי יהודה דרש טעמא דקרא רבי שמעון דרש טעמא דקרא והא איפכא שמעינן לדתניא אלמנה בין שעניה בין שעשירה אין ממשכנין אותה שנאמר זך בבגד אלמנה דברי רבי יהודה ס'איז א לאו אין די תורה די תורה זאגט נישט פארוואס איז אויב אזוי טארסט נישט ממשכן זיין בגד אלמנה רבי שמעון אומר עשירה ממשכנין אותה עניה אין ממשכנין אותה פארוואס? ווייל ואתה חייב להחזיר לה ואתה מוציא שם רע בשכנותיה. meaning רבי שמעון רעדט אביסל נישט קלאר, ואמרינן מאי קאמר? וואס זאגט רבי שמעון? איז אויך קאמר. רבי שמעון זאגט אזוי, מתוך שאתה ממשכנה ווייל זי איז ארעם, און אתה חייב להחזיר לה, געסט דארפן צוריק געבן יעדע נאכט, ואתה מוציא שם רע בשכנותיה, און דאס און וועגן דעם א רייכע אלמנה האסט נישט די פראבלעם, אלמא רבי דלא דרש טעמא רבי שמעון דרש טעמא דקרא, גמרא ביסט גערעכט, בעלמא רבי דלא דרש טעמא דקרא, ושאני הכא במלך אז רבי יהודה זאגט יא טעמא דקרא, מפרש טעמא דקרא. מה טעם ליאמר לנשים שם לאיש לבבי? רבי שמעון אומר לך מכדי בעלמא דשינא דאמר דקרא. איך בין דורש דאמר דקרא anyway. אם כן, לכתוב קרא לא ירבה לנשים. זאל די פסוק זאגן לא ירבה לנשים ולישתוק. זאל די פסוק ענדיגן דארט ואנא אמר איך וועל אליין anyway זאגן מה טעם לירבה משום דלא יסיר. איז אויב אזוי לא יסיר למה לי? פארוואס דארף שטיין לא יסיר? איך ווייס לא יסיר anyway. איך טו מיין דזשאב, רבי שמעון דורש טעמא דקרא און איך דארף נישט דיין help. זאגט די גמרא, אלא מאי, איז אפילו אחת מסירת ליבו הרי זה לא יעשנה. מאני מקבל די ירבה אפילו כאביגיל. אה, איז קומט די פסוק זאגן אז לא יותירו לבבו איז א שלעכטע פרוי, און לא ירבה לנשים מיינט אפילו כאביגיל. הני שמונה עשרה מנלן, וויאזוי ווייס איך אז די magic number איז אכצן? זאגט די גמרא, ווייל ס'שטייט ויולדו לדוד בנים ויולדו בנים בחברון ויהי בכור אמנון לאחינועם היזרעאלית משני כלאב לאביגיל לאשת נבל הכרמלי שלישית אבשלום בן מעכה רביעי אדוניהו בן חגית חמישית יהושפט בן אביטל ושישית יתרם בן עגלה אשת דוד. דאס זענען זעקס ווייבער וואס די תורה זאגט און וואס דער נביא זאגט אז דוד האט געהאט אין חברון זעקס ווייבער און ער האט געהאט קינדער פון די אלע זעקס ווייבער. אלו ילדו לדוד בחברון. פיין. וקאמר ליה נביא, יעצט דער נביא שפעטער זאגט פאר דוד, אם מעט, אז דו כאילו האסט נישט גענוג, ואוסיפה לך כהנה וכהנה, אז איך וועל דיך צוגעבן צו די ווייבער כהנה וכהנה. וואס איז כהנה שית וכהנה שית? דהוו ליה תמני סרי. אה, זייער גוט, meaning אזוי. דוד המלך האט קינדער פון זעקס ווייבער, so איך ווייס איין זאך, ער האט זעקס ווייבער איך קען זייער נעמען. יעצט, די נביא זאגט אים דו העסט האבן כהנה וכהנה, וויפיל איז כהנה וכהנה? כהנה איז זעקס, כהנה איז אכצן. זאגט מען ניין, דו קענסט זאגן אז כהנה איז 12, וכהנה, די צווייטע וכהנה איז twenty four, ווייל, by the way, זאגט די גמרא, פאר דאס, זאגט די גמרא איך קען זאגן נאך מער, איך קען זאגן אזוי, איך וועל דיך צוגעבן כהנה איז 12, די און די וכהנה פון די צווייטע וכהנה איז די ו' איז מוסיף איז די ו' זאגט twenty four און די נאכאמאל כהנה איז forty eight איז קיצור ס'העט זיי איך קען זאגן forty eight זאג מיר וואס די די און די גמרא זאגט ביסט גערעכט ס'דא תנאים וואס האלטן טאקע מ'קען האבן forty eight. דאס זאגט די גמרא יעצט, מתקיף לה רבינא, אימא כהנה תרתי סרי, די ערשטע כהנה מאכט עס 12, וכהנה די צווייטע מאכט עס 24, גמרא תניא הכי נמי נשים לא יותר מ-24, זאגט גמרא למאן דדריש ו', ער האט אויסגעקומען 48, זאגט גמרא ביסט גערעכט, תניא הכי נמי נשים יותר מ-48. זאגט די גמרא ותניא דידן, מאי טעמא, וואס האלט דער וואס האלט נאר אכצן, אמר רב כהנא מקיש כהנה בתרא לכהנה קמא, מה כהנה קמא שית, אף כהנה בתרא שית, כהנה וכהנה, אזוי ווי די ערשטע כהנה לייגט נאר צו זעקס, אזוי אויך די צווייטע כהנה לייגט אויך נאר צו זעקס. זאגט די גמרא והא הוה מיכל, דו זאגסט אז ס'נאר דא זעקס ווייבער, אונז ווייס מיר אבער פון די נעכטנדיגע דף אז פאר דוד איז געווען אין חברון בכלל, אנהייב אנהייב זיין מלכות ווען ער געוואוינט נאך אין גבעון ביי זיין שווער, איז האט ער חתונה געהאט מיט מיכל, איז אויב אזוי מיכל איז נישט אויף די ליסט קומט אויס דוד האט זיבן ווייבער, אויב דוד האט זיבן ווייבער איז כהנה וכהנה איז twenty one מינימום, איז אויב אזוי וואס איז די אכצן? אמר רב עגלה זו מיכל, ולמה נקרא שמה עגלה שחביבה עליו כעגלה, אז עס איז אזוי ווי א עגלה אזוי ווי א קעלבעלע איז מורא'דיג חביב עליו, וויאזוי וועסט זעסט אז איינער זאל רופן זיין ווייב א עגלה, וכן יאמר לולא חרשתי בעגלתי, אז שמשון זאגט דארט פאר זיינע friends ווען ער האט זיי געפרעגט א riddle וואס האט צוטון מיט האניג, נישט פאר יעצט, מיט לערנען שופטים, איז ער האט געפרעגט א riddle פאר זיינע חברים, זיי האבן נישט געוואוסט, און זיי האבן געטשעפעט זיין ווייב, און ביז זיין ווייב האט געזאגט די riddle, און נאכדעם האבן זיי געוואוסט די riddle. יא, האט שמשון געזאגט, איך בין נישט משוגע. לולא חרשתם בעגלתי, וואלט איך נישט געוואוסט חידתי, דארט איז דא א rhyme, זייער א שיינע פסוק, על כל פנים איז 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 זאגט ער ווען נישט ענק וואלטן חורש געווען מיט מיין עגלה וואס איז מיין ווייב, איז דעמאלטס וואלטן ענק נישט געוואוסט. זאגט די גמרא מי הוה למיכל בני, זאגט די גמרא דו קענסט נישט זאגן אז עגלה איז מיכל, פארוואס? ווייל אונז ווייס מיר אז מיכל, נישט מיכל, אונז ווייס מיר אז אז עגלה, דוד המלך'ס ווייב עגלה האט א זון יתרם, יעצט מיכל האט נישט קיין קינדער, so דו קענסט נישט זאגן אז מיכל איז עגלה, ווייל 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 עגלה האט א זון יתרם, און דאס איז א פראבלעם. מי הוה למיכל בני והכתיב ולמיכל בת שאול לא היה לה ולד עד יום מותה. און זי האט נישט קיין קינד עד יום מותה. אמר רב חסדא, נו בסדר, ס'איז נישט קיין קשיא, עד יום מותה לא היה לה, ביום מותה היה לה. זי האט געהאט א קינד ביום מותה. איז דאס א ביטערע קשיא, ווייל דא רעדט מען אין חברון האט זי שוין געהאט א זון יתרם. די מהרש"א זאגט אז דאס איז טאקע א גוטע קשיא, אבער דאס איז אסאך א בעסערע קשיא. און יענע קשיא איז. אז די שטיקל תורה מאכט נישט קיין sense, פארוואס? ווייל ער זאגט אזוי, מכדי בנים היכי קא חשיבא להו בחברון ולמעשה דמיכל בירושלים הוו דכתיב ומיכל בת שאול נשכבה בעד החלום ותרס המלך דוד ופרק ותיבס ואמר רבי דוד תמר רבי יוסף שקלת ומלכה למטרפסה basically וואס ער זאגט איז אז דו ווילסט זאגן אזוי זי האט געהאט א קינד ביום מותה און דאס איז די יתרם לאמיר זאגן אבער סוף כל סוף איז דאס א פראבלעם און די פראבלעם איז אז פארוואס לא היה לה ולד עד יום מותה? לא היה לה ולד עד יום מותה ווייל ס'איז געווען א מעשה אז דוד המלך האט ארויפגעברענגט די ארון, און דוד איז געווען מפזז ומכרכר בכל עוז, און ער האט געטאנצן, ער האט זיך ביליג געמאכט פאר די ארון, און מיכל ווען ער איז אהיים געקומען מיכל ותבז לו בלבו, מיכל נאך פאר ער איז אהיים געקומען, מיכל איז נישט געפאלן די גאנצע דוד המלך'ס התנהגות, און ווען ער איז אהיים געקומען she let him know about it, און דוד המלך מיט מיכל האבן געהאט דארט א שמועס, זייער א שארפע שמועס, עיין די שיעורים, איז איז על כל פנים. איז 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 און נאכדעם שטייט אז זי האט נישט געהאט א ולד עד יום מותה. נישט געהאט א ולד עד יום מותה איז שקל שקל מיכל למטרפסה מיינט she got what was coming meaning she deserved it. ס'איז א עונש. איז אויב אויב זי האט אלס עונש נישט געהאט קיין קינדער איז דעמאלטס איז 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 וואס יום מותה האט זי יא געהאט קינדער? פארוואס זאל זי האבן קינדער יום מותה? זי deserve ט עס נישט. זאגט די גמרא, אלא אימא אזוי, ניין פארקערט, עד אותה מעשה היה לה, מכאן ואילך לא היה לה. אז ביז יענע מעשה פון ירושלים האט זי נישט געהאט, אבער אין חברון האט זי געהאט א קינד. אין חברון האט מיכל בת שאול געהאט א קינד, א מחיה, שטימט אלעס. זי האט געהאט א קינד אין חברון, נאכדעם ירושלים, און נאך די מעשה האט זי נישט געהאט קיין קינד. איז אויב אזוי קען יא עגלה זיין מיכל. זאגט די גמרא והכתיב ויקח דוד עוד פלגשים ונשים בירושלים. שטייט אז נאכדעם האט דוד גענומען ירושלים נאך, און אויב כהנה וכהנה איז אכצן ווי האט ער געמעגט נעמען נאך? זאגט די גמרא ניין, למנין שמונה עשר. דער נאך איז to fill up די number פון שמונה עשר. ער האט געהאט זעקס, לאמיר זאגן ער האט געהאט זעקס אין total ווייל מיכל איז עגלה, אבער נאכדעם כהנה וכהנה, און נאכדעם האט ער געגאנגען נעמען כהנה וכהנה, דאס איז די אנדערע 12. מאי נשים ומאי פלגשים? וואס איז די חילוק צווישן נשים און פלגשים? אמר רב יהודה אמר רב, נשים בכתובה וקידושין און פלגשים בלא כתובה ובלא קידושין. אז נשים איז בכתובה וקידושין און פלגשים איז אן קיין כתובה און קידושין. פשוט אויסרעדן איין אינטערעסאנטע זאך וועגן די נושא פון פלגשות, איך וויל נישט מאריך זיין אין די גאנצע נושא, אבער די ultimate נישט פאר יעצט, אבער אבער די נקודה איז אזוי, די רמב"ם האלט, דער רמב"ם האלט אז נאר א מלך מעג האבן א פילגש. יעצט וואס איז א פילגש? בלא כתובה ובלא קידושין. דאס מיינט א פילגש. יעצט א פילגש איז נישט מענטשן, איך ווייס נישט מענטשן מיינען, פשוט טראכט נישט ווי א מענטש. א פילגש מיינט נישט, א פילגש איז נישט קיין זונה. א פילגש איז איינער וואס וואוינט מיט די זעלבע פרוי, אויב די פרוי בשעת זי איז א פילגש פאר איינער קען נישט זיין פילגש פאר א צווייטן, נישטא אזא זאך אין גזע דבר, דאס איז זנות. פילגש איז איינער וואס האט א long term relationship מיט א פרוי, און אן קיין כתובה וקידושין. יש כזה דבר. ס'קען זיין ס'איז מותר לכתחילה, meaning, ס'איז מיר נישט זיין קיין אפגעפרעגטע זאך. דאס הייסט א פילגש. זאגט דער רמב ם אבער, זאגט דער רמב ם אין הלכות מלכים, אז א פילגש איז, א פילגש איז נאר מותר פאר א מלך. יעצט א private citizen טאר נישט האבן קיין פילגש. יעצט, יעצט דאס איז א מורא'דיג funny. עס מאכט נישט קיין sense אפילו. פארוואס זאל קענען זיין אזא זאך אז דא לא מצינו בכל התורה כולה, איינער זאל האבן א היתר וואס איז נאר מותר פאר אים און אסור פאר א צווייטן. יעצט דער רמב ם און זאגט דער רמב ם און דער ראב"ד איז דא א גרויסע יסודות'דיגע מחלוקת דער רמב ם און דער ראב"ד. איז דער ראב"ד זאגט איך ווייס נישט ווי דו רעדסט, כ'מיין פילגש נאר א מלך, עס מאכט נישט קיין sense. איז יעצט אזוי, דער רמב ם, דער רמב ם האלט אז יעדע מאל איינער וואוינט מיט א פרוי אן אן קידושין איז איז עס זנות. איינער וואוינט מיט א פרוי אן לא תהיה קדשה מבנות ישראל מיינט איינער וואוינט מיט א פרוי אן קידושין. עס קומט אויס די גאנצע institution פון פילגשות לויט די רמב ם איז א לאו אין די תורה. ס'איז נישט פשט אז ס'איז א לאו אין די תורה. דאס איז די שאלה איז אבער די רמב ם ווען דו זאגסט אז לא תהיה קדשה מבנות ישראל מיינט אז יעדע מאל איינער וואוינט מיט א פרוי אן כתובה וקידושין איז ווי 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 מעג מען א מלך מעג עובר זיין א לאו אין די תורה ווי ווי דאס מאכט נישט קיין sense. זאגט די ראב"ד דארט אויפן פלאץ אז אז וואס מיינט עס? זאגט די ראב"ד אז ניין נישט דאס מיינט לא תהיה קדשה, לא תהיה קדשה מבנות ישראל מיינט אזוינע, אזוינע וואס יעדער איינער ווייסט וואס דאס איז, עס איז א פרנסה, די oldest profession, אה פיין, אזוינע דאס דאס איז א פראבלעם, וואס מיינט עס? ס'מיינט א אויסגערופענע, אבער פילגשות? ווי קומט אריין פילגשות אין די גאנצע זאך? נישט נישט פון דעם, דאס איז נישט קיין פראבלעם, meaning דאס וואס דער רמב ם זאגט לא תהיה קדשה מבנות ישראל מיינט אן קיין קידושין, לויט די ראב"ד איז עס מותר לכתחילה. איז דא דא עפעס א שטיקל broken telephone לויט די רמב ם און די ראב"ד? איין מינוט, איין מינוט, איז וואס די, איז דא א מהרי"ט, איז דא א מורא'דיגע הערליכע מהרי"ט, די מהרי"ט זאגט ממש א beautiful זאך, די מהרי"ט זאגט אזוי, ניין ס'איז ממש, זעהסט ווי אלץ פאלט אריין א puzzle אזוי שיין, זאגט די מהרי"ט אזוי, די רמב ם האלט דער רמב ם האלט נישט בעצם אזוי אנדערש ווי דער ראב"ד. לא תהיה קדשה מבנות ישראל לויט דער ראב"ד מיינט נאר א זונה און א כיבוש הזונות, דער רמב ם האלט אז די פאקט אז איינער וואוינט מיט א פרוי היינט וואס הלכה'דיג איז גארנישט דא וואס האלט איר אפ יעצט גיין וואוינען מיט א צווייטן, זי האט דאך נישט קיין כתובה וקידושין איז וואס האלט איר אפ? דער רמב ם האלט אז דאס איז זנות. זנות מיינט נישט אז זי דארף דווקא זיין א זונה. זנות מיינט אז אויב איינער וואוינט מיט א פרוי אן קיין שום commitment און די פרוי קען יעצט גיין חתונה מיט א צווייטן, איז היינט וואוינט ער שוין מיט א זונה, און ממילא לא תהיה קדשה מבנות ישראל אן קיין קידושין, איז יעדע יעדע פילגשות automatically לויט די רמב ם'ס זנות. אבער א מלך, וואס א מלך האט מען נעכטן געזעהן אז קיינער טאר נישט וואוינען מיט די פרוי פון א מלך, איז א מלך איז בסדר גמור, ווייל א מלך ווען איינער א מלך'ס פילגשים זענען אסור פאר די גאנצע וועלט, איז אויב א מלך'ס פילגשים זענען אסור פאר די גאנצע וועלט, איז אויב אזוי היינט ווען די מלך וואוינט מיט א פילגש איז נישטא קיין שום פראבלעם. ס'איז נישט פשט די רמב ם האלט אז קידושין איז א הכשר אז אן קיין קידושין טאר מען נישט וואוינען מיט א פרוי. בעצם אין רעיון איז די רמב ם מסכים צו די ראב"ד אז קידושין לאו דווקא איז א הכשר צו וואוינען מיט א פרוי. נאר די רמב ם האלט אז אויב דו וואוינסט מיט א פרוי היינט וואס קען גיין מארגן מיט א צווייטן איז בעצם זנות. די רמב ם האלט אז זי דארף זיין א professional, די ראב"ד האלט זי דארף זיין א professional זונה, און די רמב ם האלט אז נישט. דאס איז נישט די point. אבער בפרט ווי די מהרי"ט איז מסביר. זאגט די ווארט ניין, דער רמב ם זאגט א טיפערע זאך, דער רמב ם זאגט אז יעדע מאל איז עס by default אזוי, נאר איז נאר וואס איז מיט א מלך? א מלך איז בסדר גמור, א מלך די נשים טאר נישט, איז דאך געוואלדיג תהפוכות בדבש, איז וועגן דעם זאגט דער רמב ם אז א מלך איז מותר בפילגש און א plain ע מענטש נישט, און דאס איז הכל על מקומו יבא בשלום.